tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, zaqmuiq jawrsar dov lafkhoer daef daef-aer jawrmawf-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, yawqghaq navluf sharsuq ni daefmawf-eu mae. Aqjeq laer khaer khawfni-aq, aqduimaf-euq Kalizaq deuq maqngeur nar, Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq nar, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr, saflar paw-euq garkawv-anr tafler-eu baqda mirnae, aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, mirtsaq tanq-anr khoertav mirkhanqzaq deuq daef lof-aer aqdui ha maqdaef nya lawr. Nar teu baqda mirnae-euq nymrcif ngar khawfni-aq, aryamq tiq yamq lafkhoer-anr aryamq par zmq-anr nae, Miqyaer-euq dawq maeq-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Heugar lafov caev caev javluf nga lawr. วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer garkawv uqdzan taq-awr nae, Kalizaq daefpaq-aer ghae-eu, Kalizaq daefzir lafkhoer yadov lar paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv maeqmaeq-aer jawrluf ma de. Nymrcif ngaeqlar-eu nar, 15 deuv tiqdeuv-anr khawvlar ma de. 15 deuv tiqdeuv nar, ngar ghae deuq lawr, YouTube paw nae ba Facebook paw ya caedav nga de. Heugar urlar taq-euq tsawrhaq geu-aq maqkaq lawr. YouTube paw hawhaw-aer jawr-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, maeqnan paw hawkhof ghae khawfni-a ngeur-iq lawr. Cae laer janrnaeq laf de. Aqduimaf-euq tsawrhaq-anr bae YouTube paw caedav, Facebook paw caedav naeqlaf de. Tov-aer caedav naeqlaf nar, aqduimaf-euq tsawrhaq aqgeu khanq-anr jawrkeuv, aqgeu gar jawrkeuv, tsawrhaq-anr myav ghaq jawr khawfni-aq, tiqkawv lof-aer urlar-awr nae lawr, heulof-aer-euq Miqyaer-euq dawq narhaq lar nya mae laer aer-eu dawqtsuif ma de. Nar teu baqda mirnae ngar jir ni ya caedav nga de. Aryamq mrcuiv tiqkhaeq ya zmq ngar. Nar tsawrhaq urlar-eu gar gharduq khawfni-aq dawq-eu jeq-aer aqdui ha ya janr nga nae, urlar-awr nae hawlar-eu gharduq khawfni ngeur nga de. Nar, maeqnan paw hawq hawkhof nyani gharduq khawfni-aq lof-aer janr taq-euq ma lawr. YouTube paw dawqdav taq-awr nae maeqnan hawkhof nya mae de. Nar maeqnan paw hawkhof-eu, aermawf nar maeqnan paw urlar nae hawlar-eu tsawrhaq yawmyaq jawr nga lawr. Teu khawfni-aq, aqkaqzaq ghae guiqlanq dawqmaeq gar gaq-eu tsawrhaq jawr nga laer, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf-eu lawr, gaq-eu tsawrhaq jawr nga laer hawq siqlar mir-a. Tiqnan saer tiqnan myaqmyaq-aer davlar taef-a lawr. Ngaq-euq ช่อง YouTube paw nar, aqdir aqmar marjawv ni Miqyaer-euq dawq narhaq mawf-eu tsawrhaq deuq, saqmaqtser lof saqmaq taq-awr nae lof-aer ur ur-aer lof-aer narhaq lar nga. Teu nar zawr ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nga laer aer-eu ma de. Bala heusiq lafkhoer 40 ghaq dzaeqni laer saqmaq davlaf nga lawr. Aqdir aqmar nar, tiq heu khof maqjir maeqhu nae ngar tiqpar ghaq loq nya laer aer-eu khoer, tiqnan saer tiqnan cuivcuiv laer davlar nga lawr. Aqjox khawfni-aq Miqyaer nae sheuqghae lafkhoer yabi jav nga de. Ngar cae paq-aer ghae jeq ngar cae dzeur ma lawr. Ngaq-euq Facebook lafkhoer khoertav laer cae dav dzeur ma. Nar teumirnae ngar ghae-euq guiqlanq dawqmaeq-eu lafkhoer, heugar Jarlif guiqguiq-aer maeq-eu lafkhoer urler ma de. Tiq ghaq nyiq ghaq anrlar dzeur-eu jeq ngar-iq, maqngeur nar anrlar-euq ghaq ngar jeq nga, maqngeur nar aqsur ghaq maqsiq nga lawr. Nymrcif ngaeqlar-eu garkawv, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, nymrcif nar 15 deuv tiqdeuv khawvlar taq nga. 15 deuv heudeuv nar, aqjeq garkawv-anr tafler nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr, Miqyaer-euq mirkhanq tsawrhaq geu-aq maqkaq lawr, mirtsaq, Miqyaer-euq mirkhanq tsawrhaq geu-aq maqkaq, mirtsaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer maqdaef dzoer nya-eu garkawv-anr tafler mae lawr. Dawrmaq-aer jav-eu garkawv-anr tafler-eu nae nymrcif ngaeqlar-eu laer ghae ma de. Teu baqda mirnae garkawv uqdzan nar, Miqyaer mirkhanq tsawrhaq deuq-aq, maqshir-eu lof-aq daef-eu jeq maqza lawr. Nar daef-eu jeq maqsmq ir-eu lof-aq buq-ir jeq jir maqza-eu laer aermawf dzuq ma de. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr nawq zir maqsmq ir-eu lof-aq, nawq zir teu shiqshaq jir-eu zir teu maqcawv ir-eu lof-aq, saflar paw-eu zir maqza nya. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq maqbi smq ir peuq-eu lof-aq, buq ir jeq laer aer-eu teu, mirkhanq heu nae yabuq yalaw ir-awr, lawq shiqbuir lanma nae yabuq yalaw ir-eu Miqyaer mirkhanq zanya laer teu maqza nya laer aer-eu garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae nymrcif ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq-euq ma de. Taqdawq nar, ต้องยอมตายเพื่อจะได้ชีวิต และต้องยอมสูญเสียเพื่อจะรอดได้ Miqyaer-euq mirkhanq zanya, zir zanya ni gharduq, nawq-eu zir yashir-awr nae, buq ir jeq zanya ni gharduq nawr jav-eu jeq yabi smq ir-eu mae, yabi smq ir peuq mae laer garkawv-anr tafler nga lawr. Ardzaeq-aer ngaeq nar khawf ni-aq, arbar cuiv maqmawr lar jeq nga. Teu baqda mirnae, Jarlif aqtir uqguir nae tov-aer ngaeqdav lef ma de. Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 24. Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 24. Tsawrmawq mawqlar mir jeq mir-a. Dawq tiqdawq nyiq dawq laer ngaeq nar, kuqbyan guirlar lof-aer taef-aer ghaenya lawr yawqjawr navluf de. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 24 lafkhoer laer boftaq mae. Ngar nawnyaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Caer caer nuiv arnuiv-aq, caer caer nuiv tiqnuiv-aq, mirtsaq-anr ga ir-awr, maqshir khoerkeuvni caer caer nuiv tiqnuiv taef mae. Aerkhawf, caer caer nuiv khoernuiv shir ngae, caer caer nuiv ghawqmyani par myaqlar-eu mae. Aqkaq-eu dawq hawr nae taq-eu dawq laer gui nar, aqcircuiv dawqtsuif khoer ciflef ciflef-aer laer-aer ngaeq-eu jav nya lawr. เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ตกลงไปในดินและเปื่อยเน่า Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Caer siqyoeq arnuiv tiqnuiv mirtsaq-anr panq-ir-awr, ตกลงไปในดิน mirtsaq lafov mirtsaq dawqdan mirtsaq-anr bae ga-anr ghae-awr nae, และเปื่อยเน่า maqbuf-ir nar, ga ur ghae-awr caer nuiv khoer mirtsaq-anr ga ur ghae-awr, ga panq ghae-awr maqbuf-ir nar, ก็จะคงอยู่เป็นเมล็ดเดียว maqbuf-ir nar, aqyawf arnuiv khoer tiqnuiv jav-eu taef mae. แต่ถ้าเปื่อยเน่าไปแล้ว aerkhawf ni-aq buf-ir dzeur-eu taf nar, ก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก Caer caer nuiv khoer nuiv mirtsaq-anr ga panq ghae-awr buf-ir-eu taf nar, งอกขึ้น jer, siq, jawr paq nga, arji ji dovlar-awr nae, arji ji dovlar-awr arsiq ghawqmyani siqle mae. Aermawf nar caer caer siq khoer ghawqmyani dovle mae laer aqcawq dawq nar bar teujeq mawrlar nga lawr. Aerkhawf aqkaq dawq nar, teunav nav-aer maqmawr keuvlar nga teu baqda mirnae, taq-eu dawq-awr nae aqkaq dawq laer ja shaw nar-awq mawrlar dzaeq nga lawr. Narma sanqbof lafkhoer nar tov jav-eu ngeur siq maqngeur nar khawf ni-aq, lar-eu sanqbof lafkhoer khawf ni-aq tov ghae-eu ngeur siq laer aer-eu dawqtsuif ma de. Aqjeq aqjox pyeuf khawf ni-aq nymrcif, ngar aqkaq-eu dawq hawr nae taq-eu dawq laer, nyiq jeq dawq hawr nae aqkaq-eu dawq maqshawr nar taq-eu dawq khawf ni-aq guipov guipov-aer tov-aer ja shaw lar ma ni. Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer aqgeujeq laer maeqnaeq laf nga aqdui ha-anr bae. Caer caer nuiv tiqnuiv-aq mirtsaq-anr ga panq-ir-awr nae, mirtsaq-anr ga panq-ir-awr maqbuf-ir-eu nar, maqbuf maqcaer-ir nar, aqgeujeq pyeuf-a aer laer la. Caer nuiv khoer nuiv-aq aqyawf tiqnuiv jav-eu taef mae jer. Aqyawf tiqnuiv pyeuf taef mae. Aerkhawf caer nuiv khoer mirtsaq-anr panq-ir-awr buf-ir, arnuiv khoer buf-ir-awr, arji ji dovlar nae, arji ji dovlar dzeur-eu taf nar, aqyawf arji khoer ji-anr nae lawr, caer ghanrlar gar aer keuv ngar nae khoertaf nar beu caer nmr nmr le-awr nae caer siq siq le mae, caer ghawqmyani siqle-eu mae laer nga. Jarlif ardeuv heudeuq aqgeujeq laer maeqnaeq laf mawf-eu dawqtsuif pyeuf nga laer ngeur nar, saflar paw-eu garkawv-anr tafler-awr nae maeqnaeq laf-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aqduimaf-euq zir heu damqsiq-eu maqjav, aqduimaf-euq zir heu yabi smq-ir-eu maqjav, zir yawoer aermawf nar shiqshaq jir-eu zir yawoer, nuinoeq nuidur yawoer heu maqbuf maqcaer-ir-aer lawr, aqyawf tiqkawv lof-aer taef-aer bijav lof-aq, saflar paw-euq lafkhoer-anr arsiq siqle-eu maqjav laer nga. Saflar paw-eu lafkhoer arsiq siqle maqjav, Miqyaer-euq lafkhoer arsiq siqle-eu maqjav, aqduimaf-euq shiqshaq jir heu nae maqbuf maqcaer byov-ir-eu lof-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Teumirnae Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae laer aer-eu teu-aq, mirkhanqzaq-euq nuinoeq, mirkhanqzaq-euq daefjeq daefkawv maqngeur nar, aqduimaf-euq shiqshaq jir-eu nuikhanr nuilov nuidzoeq teudeuq dawqtawvluf yashir byov jir-awr nae, tsawr mirtsaq maqngeur nar, saflar paw-eu arji khoer maqji le-awr, saflar paw-eu arsiq maqsiq le-a. Heu mq nar, arji ji le-awr nae arsiq siqle-eu gar-anr dawqpae taq-awr nae maeqtaq-euq dawq pyeuf mae. Iqnan nawr hawr nae ngar sharnoeq-eu sher. Mirkhanqzaq deuq-eu daefjeq daefkawv, mirkhanqzaq daef lof-aer aqdui ha caw tae-eu hawr nae, Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer aqdui ha daefcaw mrcaw caw tae-eu teu aqgeujeq myaq dzaeq nya. Mirkhanq shiqshaq jir uvtaeq taq-eu khoer maqbi shir byov peuq nya laq? Tiqghaq navnav khaqmiq sheu iqbax teu maqbi shir tsaev peuq nga. Tiqghaq navnav jaqmyawf myawf iqbax teu maqbi shir tsaev peuq nga. Tiqghaq navnav nar, jaqmyawf maershuir, tiqghaq navnav maerjuir juir-eu, tiqghaq navnav myavnav-eu, tiqghaq navnav nawqdzaq kawdzaq mawf-eu, tiqghaq navnav nar, yawganr janr geuf geuf-aer, yawganr janr janr-aer aqcawq bae yawganr janr dzaq-eu, aqcawq bae nawqdzaq kadzaq-eu, tawrjoe dae dzaq-eu lawr, aqda aqma-anr yawzeu tiqpawf maqbaw-eu, khoerlof ghae maqbi shir byov mawf nga. Maqbi shir byov nya-awr, mirtsaq khoertav shiqshaq jir lof-aer ghawqmyani daef lawr-aq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae teu nar. Nawr, arsiq maqsiq le nya, arji maqji lar nya-awr, saflar paw-euq arji maqji lar nya-awr, saflar paw-euq arsiq maqsiq le nya-eu. Khoer aermawf-eu dawqtsuif nar, guiqlanq saflar paw dzer-anr aqdui ha maqdaef ler nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae aqdui ha maqur ler nya-eu gar aer-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Caer nuiv tiqnuiv mirtsaq-anr garpanq-ir-awr maqbuf maqcaer-ir lof-aq, aqyawf arji maqji lar nya-awr nae arsiq maqsiq le nya lof-aer, aqduimaf-euq daefzir heu maqsmq-ir peuq ni, daefzir heu hmq-anr lavsav lavsav-aer jawr. Aqduimaf-euq shiqshaq jir heu maqbi smq-ir peuq ni, shiqshaq jir heu hmq-anr taef-aer gaqshaq gaqshaq-aer jawr nar, saflar paw arji maqji lar nya-awr, saflar paw-euq aqgeujeq-a jer arsiq maqsiq le nya-eu. Saflar paw arji ji lar-eu arsiq siq lar-eu laer khoer aqgeujeq-aer keuv nga nar, saflar paw lafkhoer daeflar-euq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar nya-eu, uqmaq maqbyav zarzir zanya-eu aermawf-eu dawqtsuif nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr urler nya-eu tsawrhaq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Tov-aer maqngeur nar, maqurler nya nga laer Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae. Jarlif ardeuv deuv-anr aerkeuv nar, Nuima yawdui maqaer zawqlar, nuima yawdui maqaer deuqlar nya. Beqtuvluv Yeqsur narhaq ngae, Or, Sanqpaq Yeqsur-awq, ngamaf aqda aqma-anr byaer nya, aqyuif aqnyir byaer nya, yawqha nuinoeq noeq-eu yawqha nuikhanr nuilov dawqtawvluf byaer nya teu, aqgeu jeq za nmr laer ngaejawr, Yeqsur Kali aer-eu, Aqkar kar zir keuvle ngae tiqjawr, nawr uqmaq maqbyav zarzir za-euq mae. Nymq-mr khawf ni aqyuif aqnyir zakhof-awr nae nawq nae ya smq mir-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf zakhof jir nya mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aermawf dawqtsuif-aq, aqdui ha nae smq mir-eu dawqtawvluf khoer-aq, mqtav mirkhanq keuvle ngae zakhof jir-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Teumirnae saflar paw-euq daefzir hawr nae shiqshaq jir-eu daefzir taq tiqkawv lof-aer maqgawf le nya-eu dawrnaq-aer jav-eu garkawv-anr tafler nae nymrcif ngaeqlar-eu ma de. Lawr, aermawf dawqtsuif nar beu aqdui ha bismq mr peuq ma lor. Bismq mr peuq ma laq? Iqbax-anr gaqshaq gaqshaq jawr-eu, iqbax-anr gaqzaf gaqzaf jawr-eu, iqbax laer Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq bae aqdui ha bismq mr peuq ma lor. Tov-aer maqsmq mr peuq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, maqbi smq mr peuq-eu aqgeu tsawrhaq maqkaq, Miqyaer mirkhanq maqza nya laer nga lawr, daef-eu jeq khoer maqza nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 35. Maqkuv sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 35. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq-anr smq ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq, yawqha-euq daef-eu jeq smq ir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq za taef-a. Uqsoer Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 24-anr bae par ja shaw taq-euq dawq heulof-aer khawf par jav nga lawr. Uqsoer guidzeur yaf Jarlif ardeuv heudeuq nae khoerba yawbae maeqhu paw guidzeur yaf Jarlif ardeuv heudeuq-anr bae ja shaw-euq dawq khawf ni pyeuf-eu mae. Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer aertaq-euq nar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq laer aertaq nga lawr. Taq-eu dawq nar, ถ้าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต ใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต Aqkar dawq nar yawqha daefjeq mae, daef-eu jeq kakhof-eu laer laejae-eu jeq, daef-eu jeq kakhof laer laejae laer teu aqgeu gar keuv nga nar, yawqha mirtsaq khoertav shiqshaq jir heu, smrmuiq muiqmuiq-aer, tsawr ter dovdov-aer, aqcawq navmaqtser dzaeqdzaeq-aer, aqcawq navmaqtser nyanya-aer, naqba tif geufgeuf-aer, lawr, yawqha pu yawqha tsawr ter dovdov-aer, daefmawf-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq jeq. Daefmawf-eu gharduq, daefnya ni gharduq, zanya ni gharduq laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq laer nga. Laejae-eu de, zanya ni laejae-eu, aqkar dawq nar kakhof-eu laer laejae-eu laer byoeqda mirnae, teunav nar dawqtsuif maqghof shaw lar nga lawr. Taq-eu dawq nar, ใคร่จะเอาชีวิตรอด Daefzir heu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, maqya shirni, aqcawq maeqnan maqya gani, ngar jir yawqha zir yawqha lavlaw-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq jeq. Daefzir smq ir taef-a laer nga. Daefzir smq ir taef. Aermawf dawqtsuif nar, saflar paw-eu zir maqza nya. Saflar paw-eu zir-aq smq ir mae. Nar, Jarlif heudeuq lafkhoer nyiq dawq par ngaeqtaq nga. Aerkhawf laer lawr, aerkhawf. Aqkar dawq nar aerkhawf aernar beu dawrnaq-aer jav mae nae lawr. Ngaq-euq gharduq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq, yawqha-euq daef-eu jeq smq ir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daefzir za taef-a jeq. Yeqsur-euq gharduq maqaer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq maqaer, mirtsaq tanqkhawr khoertav ngar tsawrter maqdov khawf ngeur-iq, mirtsaq tanqkhawr khoertav ngar smrmuiq maqmuiq khawf ngeur-iq, mirtsaq tanqkhawr khoertav ngar baoq maqjav khawf ngeur-iq, mirtsaq tanqkhawr khoertav ngar myavpyawq nanrmaer jav jav-aer maqya daef khawf ni ngeur-iq, Miqyaer-euq gharduq ngar gar mr, laqkhaq caer-eu gharduq ngar gar mr laer laejae ma laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, daef-eu jeq za-eu mae. Daef-eu jeq za-eu mae. Aerkhoer-aq, saflar paw daef-eu jeq za-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae ya urler nya-awr, Miqyaer mirkhanq za nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Dawq heulof ghae nar, nuima bae yawduir ma-aer zawlar-eu dawq pyeuf-eu mae. Yawqha zawq-anr lavlaw ni gharduq, yawqha-euq zir-anr lavlaw ni gharduq, mirtsaq tanqkhawr khoertav yawdaef daef-eu gharduq, daef-eu jeq, haiq muir-eu jeq nae maqbi myawqdzaq ni lavlaw gharduq, arnavni laejae luf le-a deuq ha. Tiqghaq tiqnav arlor uqshawq yawnaf-aer biqtur-awr nae pyurshuir pov, uqcif-awq maqyuf ni Jarlif geu, jawrnan nan keuvlar-awq khawf ni-aq, guiqlanq maqshar ler ni khawf ni-aq, sanqbof dzaw laejae, pyurshuir pov laejae, tov-aer gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Yawqha-euq zawq-eu gharduq laejae-eu, yawqha-euq zir-euq gharduq laejae-eu, yawqha-euq tsawrter dovni gharduq, yawqha myavpyawq nanrmaer, yawqha taqnya ni gharduq laejae-eu, pyurshuir myawqganq pov, baoq pov, aqcawq navmaqtser huiqmawf mawrmawf nuima anr-aer pov, laejae-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, saflar paw daef-eu jeq maqza nya, smq mr jeq za taef-a laer aer dawq tsuif pyeuf mae. Tov durni aqduimaf guiqlanq saflar pawdzer pyurshuir pov lof-aer aqdui ha laejae-awr sher. Uqcif maqyuf ni biqtur biqtur-a Jarlif guiqguiq-aer Miqyaer bae guiqlanq shar-awr sher. Jawrnan nan keuvlar nar khawf ni-aq, yawqha mrjeq mrkawv mr yawq khoer byaerdzae nya-awr nae, aqdui ha Miqyaer bae guiqlanq shar ler-awr sher. Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq-awr sher, pyurshuir garkawv pov-eu aqcawq bae janaeq-eu maqngeur. Miqyaer-euq mirkhanq-eu garkawv aqdui ha janaeq-awr sher, lawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu laer aqdui ha janaeq-eu maqngeur. Tov-aer mr-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, aqgeu jeq-a jer. Daefzir mirtsaq khoertav-euq zir daefni gharduq laejae-eu tsawrhaq geu maqkaq, saflar paw zir khoer smq mir taef-a. Aerkhawf ni-aq, mirtsaq khoertav-euq daef-eu jeq-anr bae maqnoeq keuv-aer, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq laejae laejae-aer zir smq mir-eu khawf ni-aq, lawr, tsawrtaer dov-eu jeq smq mir-eu khawf ni-aq, tiqjeq maqjav khawf ni-aq, smq mir peuq-eu khoer-aq, shiqshaq jir paw smq mir peuq-eu khoer-aq, saflar paw daef-eu jeq zanya mae laer Miqyaer-euq dawq heujeq-aer boftaq-euq mae. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Ngeur mae, mirtsaq tawq-awr khoertav aqduimaf yawdaef daef ngae-aq, nymr jav mawf mae, mirtsaq jav mawf mae, yawqha lo yawqha jawr mawf-eu mae, yawqha navluf yawqha zaq-eu mae, yawqha sanqbof yawmuiq muiq-anr bi dzaw mawf mae. Tsaq lawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tsawrtaer dovdov-aer lmrboq ni yawqha zawq nae-aer yawqha pu tsanq dae zaq nae-aer tiqkawv lof-aer daef taf mawf mae. Aerkhawf, heutiv-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir mae lor laer Kalizaq deuq ya narhaq paq-aer mae. Heutiv-anr taef-aer bidaef ni Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laq? Miqyaer nuima tsaq-eu jeq heutiv-anr taef-aer bidaef gharduq maqnga. Aqgeu jeq gharduq bidaef mawf nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq gharduq daef-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq khawf ni-aq bidaef mawf mae. Uqshoe guidzeur yaq-eu Jarlif ardeuv heudeuv lof-aer jav-euq mae lawr. Nar teubaqda mirnae, arsaq saqler-eu, arsaq maqsaqler nga siq lawr, nyiq deuv jav nga siq, Jarlif ardeuv nyiq deuv gui nar arsaq saqler nga de. 18 peu-aer ghaq ni khawf-ar nga. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 24-anr nae 25. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 24-anr nae 25 laer boftaq mae. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaq baf-awr, ngaq-euq maeqnan ya lar mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq-anr ya smq mir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq yawqha-euq daef-eu jeq smq mir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq za taef-a. Uqshoe ba guirzeur yaq khoer-euq maeqhu nae-awq guirzeur, aqyawf tiqkawv dur nga lawr, aqyawf tiqdawq-anr dur nga de. Aerkhawf ni-aq, 24 lafkhoer dawq tiqdawq par lanqlar nga, ngar tiqpov par gui pov ma. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu, caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-awr, ya byaerdzae-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae. Yeqsur-euq zaqlanr geuflar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Yeqsur nae uvlanr-eu lafov jawrlar mawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq mirkhanq Yeqsur Kali sanqpaq geuf-anr nae dzoeqdzaq uvlanr-eu lafkhoer jawrlar mawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, heugar aqgeu jeq bijanr laer la? Yawqha-euq nuikhanr ya ghaqler-awr, lafyaq baf-awr, aqyawf-euq maeqnan ya caw tae lar mae laer smr dawq jav mae. Yeqsur-euq zaqlanr geuflar mawf nar, nuikhanr ya byaerdzae mae. Aqcawq dawq nar, เอาชนะใจตัวเอง ต้องเอาชนะตัวเอง Yawqha-anr yawqha ya ghaqler-aq laer nga. Aqkaq dawq nar beu yawqha nuikhanr ya byaerdzae-aq jeq. Nuikhanr dzoeq-eu nuilov dzoeq-eu, nuikhanr dzoeq-eu nuilov dzoeq-eu deuq aqjox-aer gar aer keuv nga. Tsaq-eu garkanr maqsiq, maqtsaq-eu garkanr maqsiq. Aer-awr nae-aq, yawqha nae noeqma mawr taq-eu, yawqha nae arpyar daqtaq lof-aer bipyeuf ler ni laejae-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Jaqmyawf myawf ma laer khawf nae-aq, nuikhanr jav jav-aer myawf mae khoer, maershuir shuir-awq nae-aq, nuikhanr jav jav-aer maershuir shuir-eu mae. Diq-eu khov khawf nae-aq, nuikhanr jav jav-aer aqcawq-anr mae diq-eu khov mae. Ghovshaw taef lawr. Aqcawq lafov maqjawr nya-eu aqcawq khoertav daef-aer davler mawf khoer-aq, nuikhanr nuilov jav jav-aer davler mawf-eu baqda mirnae mae. Jarlif heudeuq-aq khoer teu baqda mirnae aertaq-euq, yawqha nuima-anr yawqha ghaqler-eu, yawqha-anr yawqha ghaqler-eu, เอาชนะตัวเอง yawqha-euq shiqshaq jir-anr yawqha ghaqler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Shiqshaq jir laer aer ngae tiqjawr aqjox-aer gar aer keuv nga laer ngeur nar, khaqmiq sheur-eu, iqdaeq iqcae dov-eu, jirbaq yaef-eu, dawqbaw dawqtor zmq-eu, maqtsaq lafkhoer saflar ghoe ghoe-aer dawqbaw dawqtor zmq gar aer keuv nga lawr. Lafkawv haw-eu laq, jaqmawr mawr-eu laq, aqcawq-anr mae yawlaeq daeqlaeq-eu laq, iqdaeq iqcae dov-eu laq, huiqmawf mawrmawf-eu nuima laq, lawr, maqtsaq maqdzoer ler nya-eu nuima anr-eu heulof gharduq nar, shiqshaq jir-anr tafler-eu taef mae. Lawr, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 19 nae gui ghae sher, 19, 20 laer gui-awr sher. Nar aqduimaf-anr siqlar taef lawr. Heugar nae 15-anr nae gui ghae nar dzaeq par siqdzaeq lar mae. Shiqshaq jir-eu garkawv-anr taf-aer nae aqjox ghae nga laer, heu dawqtawvluf-anr aqdui ha ya ghaqler-eu mae. Marjawv ni aer ngae ni jawr-awr, maeqhu paw yawqha nae arpyar daqtaq-euq khoer khawf ni-aq, yawqha nuikhanr nuimawf nuilov mae. Miqzaq armyav ghaq jawr laer noeqtaq nya, sanqbof armyav tiv-anr dzawkeuv laer noeqtaq nya, pyurshuir armyavni jav mawf nya laer noeqtaq nya, nymrma huiqni tsawrhuiq tsawrhuiq-eu laer noeqtaq nya, nuikhanr nuimawf nuilov teulof-aer jav-euq mae lawr. Teu ya byaerdzae-eu mae jeq. Khoertav nar, ลับกางเขนของตน yawqha-euq lafyaf yawqha yabaf-euq mae laer nga. Yawqha lafyaf aer teu nar, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq shafdawr-eu jeq baf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Lafyaf aer teu nar, shir-eu jeq baf gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Shir-eu jeq keuvle khawf ngeur-iq, ngar Miqyaer gharduq ngar shir peuq ma laer ya aer-eu mae. Tov-aer aernya tsawrhaq aqgeu maqkaq, lafyaf baf-awr nae can-eu gar dur mae de. Aqcawq nae caevlaef ka nir gha lar-eu, aqcawq nae aqjaf jaf nir gha lar-eu, aqcawq nae uir coeq coeq naeq laf-eu, uir uir aqdui-anr mae bi coeq larni janrnaeq laf-eu, Miqyaer lafkhoer jawr-euq baqda mirnae, aqdui-aq tov-aer kamq coer or coer nar lawr. Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf maeqnan caw tae lar nya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aermawf nar, aqyawf nae uvlanr lafov jawrlar nya-eu tsawrhaq pyeuf mae laer nga. Ngar sarkir kamq dawq tiqdawq yagaq le dzeur lar-euq ghoeq khof tser khof ngae nae, Kalizaq geuflar-euq tiqzawq, Kalizaq geuf-eu baqda mirnae, Kalizaq geuflar-euq baqda mirnae lawr, yawqha pu-anr maqya jawr nga laer lawr, pu-euq lawrkanq lafnyir bae taedzae naeqlaf jeq. Nar, nuibaq paw garma maqyaef gar lawr, garma ir-eu lar-eu maqyaef gar pu pu dzer nga nae, pu pu dzer nae ir nar beu tiqgar mqpar ir tawf nya nga khoer-aq, aqyawf pu dzer bae bi taedzae naeqlaf-eu baqda mirnae lawr. Nar, lawrgawv jir par pav nga nae, pu lafkhoer nae maqbi jawr ni lawrgawv pav lawrgawv nuibaq bae taedzae-awr nae tov bi jawr nga. Nar, khoerlof-aer daef daef khoerlof jawr ghae yaq-anr bae, lawqkhaeq-eu khav-eu jeq ghawqmya jav mae jeq khoernar, nar aqgeu jeq tiqjeq khaeq jav nga laer nar, ircuf landuq duq taq nga jeq yawpyaq. Ircuf landuq heugawr-anr aqyawf pyaq-eu ircuf landuq-anr bae jav ghaq lawr, garmawr sov tov ghae-eu jav ghaq shaev ur taq-awr nae, ircuf khawf dawr khawf dzaqdzaq daev taq nar, aqda dawr, zaq dawr, miqzaq dawr nae heulof ghae jeq nar, nar aqda ghaq nar beu, uicuiv tsawrmawq mawqlar mir-aer mawrdo parlar-euq laer siqlar jeq nga nae aer mae jeq nar, lawr tiqkhaeq tiqyamq keuvlar nar, or, aqduimaf paeqzaq-awr le laer-euq, aqduimaf nymrcif nmr-anr mqpar law-aer nya mir-a. Aqjeq baqda mirnae ngae nar, aqduimaf dawr-eu landuq teu hmq-anr ircuf khoer jav ghaq dawv-anr taq nga laer-awq. Bishir ler ni gharduq aqduimaf-anr bae dov dawv-anr taq nga de. Yashir ler baw-anr maqsiq de laer aer-awr nae guiqlanq shar-awr nae yuf ler nga khoerngae nan nar lawr, uqma ir ir-aer lof shaqshaq lof ghae mqpar law-aer nya jeq mya laer lawr, Kalizaq geuf-eu baqda mirnae cawq yaeq baw-awr janrmawf-eu law-awr nga jeq. Nar saqsaqler ngae jawr-aq, lof teuv teuv-aer lof shaqshaq-aer tiqmir jir taf nar, dzar ngae nan keuv-a taf nar lawr, Miqyaer guiqlanq shar-eu lafkhoer heulof yuf ler-euq baqda mirnae ma. Tiqghaq tiqjeq maqghae ni shir-eu gar maqkeuv ler ni tov-aer ya law ir nga jeq. Teughaq Miqyaer nae hawsav-eu gar aer taef nga nae teu nar ngaq-euq naqbawr nae-euq sarkir kamq dawq yagaq-euq ma. Nar khoer taef-aer maqngeur, Miqyaer guiqlanq aqgeu jeq par keuvle ngaq laer ngeur nar lawr, pu pu dzer tae taq-eu gar nae lawr, yawqpu yawq-awr nae aqyawf nymr bae dzer nyiq pav-aer garma myaq danr laf-awr nae lawr, lo lo ma cannya ni gharduq laer garma tanqdanr laf-a jeq nar, aqyawf nymr nymr dzer nyiq pav-aer de nar, aqyawf nymr khoer nymr dzer nyiq pav-aer garma yawqpu yawq-awr nae lartawf nya-eu jav-eu baqda mirnae nymr pov jawr-aq, pu khoer par yaef dzaeq ler nga jeq nar, pu dzanrzar lafkhoer nae aqyawf nymr khoer mirtsaq yaef dzaeq ler-euq jav nga jeq nar, yaef dzaeq nga jeq lawr, yawyaef yaef-eu ma, ir-eu lar yaef dzaeq ler nga nae dzeur laf ngae navmaqtser, meuq-eu ir tawf-eu par yaef dzaeq ler nga jeq nar, yawpaw yawqcan navmaqtser lawr, aer tov-aer pyeuf ir nga. Nar khoertaf nar yawpaeq nae mirtsaq teq taq khoer yawmuiq lawq-awr nga jeq nar, garsar parsar dzaeq nga jeq nar, baqghaq heughaq lafkhoer nae garsar parsar dzaeq gar par tsaqler, ircuf ir lawrgawv dawqpae-awq par jav laer ghae ghae lawr, teunav nar maqshaq ni lof par pyeuflar-euq. Teu-aq Miqyaer nae janrnaeq laf guiqlanq pyeuf nga nae, aqyawf-euq gharduq shaqpeuq-eu, aqyawf-euq gharduq kamqpeuq-eu, aqyawf-euq gharduq daqcoer or coer-eu teu-aq, lafyaf baf-awr nae can-eu aqcawq nae caevdaef kani gha lar yaeqbawq saerlu-aer janr-eu gar aqdui ha kamq coer or coer-eu daefzir heu smq ir nyani gharduq Miqyaer-euq garkawv-anr tafler nae laejae-euq baqda mirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer sarjax zaqtaq geujeq pyeuflar, aqyawf-euq zaqlanr pyeuflar nya mae. Khoertaf nar, aermawf nar aqyawf nae uvlanr lafov jawrlar nya mae laer mae de. Jarlif ardeuv tiqdeuv gui-awr nae arsaq saqler ma. Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 25. Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 25 laer boftaq-euq mae. Yawqha-euq daef-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq daef-eu jeq-anr smq ir taef-a. Mirtsaq khoertav daef ngae, yawqha-euq daef-eu jeq-anr nuimuir-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za taef-a. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq ngar heugar bae de. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqgeu jeq-a jer. Yawqha-euq daef-eu jeq smq ir peuq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, daef-eu zir aqkar kar zir za taef-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, mirtsaq tsawrhaq, yawqha-euq daef-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq daef-eu jeq smq ir taef-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shiqshaq jir daef-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar paw zir ya smq-ir taef-a. Aerkhawf ni-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ni jawr, yawqha-euq mirtsaq tanqkhawr khoertav-euq shiqshaq jir-euq daefjeq daefkawv-anr maqgaq ni byaer nya-eu zir smq-ir peuq-eu tsawrhaq gaq maqkaq, saflar paw daef-eu jeq zanya taef-a laer, dzeurlar ngae gui dzeur-eu lof-aer Jarlif ardeuv deuv-anr marjawv ni mawrlar mya. Aermawf-eu deuqtsuif-aq, nawr hawr nae ngar shiqshaq jir-eu daefjeq daefkawv hawr nae saflar-euq daefjeq daefkawv yawdui maqaer beugar-eu heugar mawrlar mae lawr. Aqdui ha ya tser beu lafkhoer yadaef-eu arbar mawrlar mae de, ya tser beu nga. Nawr shiqshaq jir-eu daefjeq daefkawv hawr nae saflar paw-eu daefjeq daefkawv heu nyiq hmq aqgeu hmq-anr tsergeuf le laer yageuf nga. Nyiq hmq luf tsergeuf nya mae laq nar, dzeurlaf ngae-awq ngaeq dzeur-eu gar dur mya lawr. Tsawrhaq tiq ghaq sanqpaq nyiq ghaq-eu zaqkhav maqgeuf nya-eu, nawr mirtsaq-euq zaqkhav geuf-eu laq, Miqyaer-euq zaqkhav geuf le laq, nawr maqtser geuf tiqpov taef-aer nyiq hmq luf maqtser geuf nya laer aer dawqtsuif pyeuf mae de. Tiq ghaq-anr gaq nar tiq ghaq-anr byae-eu, tiq ghaq-anr byae nar tiq ghaq-anr gaq-eu. Teubaqda mirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ni jawr, heuzir-eu lafkhoer-anr ngar gaq le laq, maqngeur nar saflar-eu zir-eu lafkhoer-anr aqdui ha gaq le laq, marjawv ni noeqtsaev lafkhoer aqdui ha yadaef mae. Khoertaef maqngeur, saflar paw-eu daefzir-anr ngar tser maqde laer ngeur aer-eu lof-aq, saflar paw-eu daefzir-anr geur ni aqjox yadaef geur nga laer aqdui ha tsergeuf-awr nae aqdui ha yadaef davlef-eu mae laer aer dawqtsuif pyeuf ma de. Nar heu nar, aqduimaf Kalizaq deuq daefjeq daefkawv aqduimaf-eu daefzir heu yamr yashar-eu jeq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Heu nar, mirtsaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae saflar-eu daefjeq daefkawv maqgawf ler nya-eu dawrnaq-aer jav-eu garkawv 15 kawv tiqkawv pyeuf mae. 15 kawv-eu kawv aqgeu jeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar lawr, yawqha-euq mirtsaq khoertav-euq daefzir-anr smq-ir peuq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq lawr, saflar paw-eu zir zanya taef-a jeq. Nar, shiqshaq jir-euq zir heugar, yawqha-euq zir yabuq yalaw-aer ni gharduq mirtsaq khoertav-euq daefjeq daefkawv heu smq-ir peuq nar khawf ni-aq, saflar paw-eu daefjeq daefkawv buq-ir law-aer jeq zanya taef-a laer aer-eu garkawv tiqkawv-anr aqdui ha lar ur nae narhaq lar dzeur mae lawr. Armyav ghaq anrlar ghaq nga iqnan 15 ghaq laq, 15 ghaq anrlar jeq nga-iq, 15 ghaq anrlar nga. Yawdui maqaer meuq nga de iqnan nar, narhaq lar-eu myaq dzaeqdzaeq-eu clip tiq hmq pyeuf nga lawr, arpov tiqpov pyeuf nga de. Heu nar beu mirtsaq tanqkhawr khoertav-eu yawqha-euq daefzir yawqha-euq daefjeq daefkawv smq-ir peuq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, saflar paw-euq zir zanya-awr, nar buq-ir-eu jeq saflar paw buq-ir jeq zanya tsawrhaq aqgeu maqkaq, mirtsaq tanqkhawr khoertav-eu daefjeq daefkawv heu ya smq-ir peuq-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar ma. Kalizaq deuq-or, aqdui ha shiqshaq jir-eu garkawv-anr tafler nae gaqshaq gaqshar-aer maqpar jawr-eu ghaq, yawdui maqaer byaerdzae-awr nae yawkawr kawr maqaer byaerdzae-awr Miqyaer-euq mirkhanq gharduq aqdui ha daefkar beur-eu laer kurcawq dawq pyeuf ma. Aqjeq baqda mirnae nga nar mirtsaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae Miqyaer mirkhanq daefjeq daefkawv taq tiqkawv lof-aer maqgawf ler nya, tiqkawv lof-aer maqbawr ler nya. Teubaqda mirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr aqdui ha ya tsergeuf-eu mae. Saf ghawr dav saf ghawr ka-eu aryamq jav ngae tiqjawr aqdui ha ya tsergeuf-eu mae. Mirkhanq aqgeu khanq gharduq aqdui ha daefle laer ya tsergeuf-eu mae. Teubaqda mirnae nymrcif-eu gar ya hawlar yawqghaq nav khoertav de, arsaq saqler ma. Yawqghaq navluf khoertav guiqlanq keuvluf-ur laer, yawqha zawq naeq-aer yawqha lmrboq ni daef-awr guiqlanq saflar pawdzer huiqlar manrlar lafkhoer bidaef mawf mir-a laer kurcawq dawq pyeuf ma de. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur heugar nae arsaq saq ma. Bye bye ครับ.